Namonyo iduik ko mah, tu yo ado susah jo sanangnyo kan. Ndak ka mungkin awak sanang se taruih do gitu. Ado paik manih, model contoh makan lah kan. Sambal lado tu kan padeh mah, sayua tu manih gitu. Digalimang-galimangan kan, tu dimakan, bacucaruik, lamak raso jadi. Kalau manih se tu ndak lamak doh gitu. Model itu lo awak iduik ko gitu. Justru dek lika-liku kehidupan tu lah akan mamperindah iduik awak gitu. Contoh lah kelok sambilan kan, ado daki-daki, ado turunannyo, ado banyak kelok-kelok. Tu mangko rancak kelok sambilan tu gitu. Model itu lo awak kehidupan awak ko gitu. Ndak ka mungkin awak sanang taruih doh gitu. Dijalani se lah iduik ko, jan mangaluah-ngaluah jo lai galadi. Buruak disabuik ko mah. Kok nyampang jadilah hargo rokok kan naiak 50 ribu kan. Yo gamang urang parokok ado tu mah. Baa ka indak ado rokok 50 ribu ka dibali rancak, indak sajo gitu. Panyakik ka dibali. Paru-paru rusak lah dah gitu. Tapi no problem sakian aja. Urang parokok kan banyak kan mah. Rokok nipah nyo bali kan. Kok nak tembakau kan. Nyo guluang-guluang kan, kapan paralu sabuik karambia tu dibaka. Pokok yang penting baraso iduang itu nan paralu dah tu nyo. Nan ka pulang kampuang ko mah. Khusus nan ado kampuang ko, nan indak ado kampuang, baa lah ka pulang kan. Tu, terutamo nan buek Honda kan. Jan banyak-banyak nah barang tu dibaok, nan paralu se lah. Model kolor agak tigo lah mah. Awak kan makai kolor ciek je, ndak lo makai kolor nyo banyak tu mah. Iko, sudah mandi kan di kampuang, kariang pakai lo liak dek tu. Kok nyo banyak bawa barang itu ah. Pakai sepatu, pakai jaket, pakai saruah panjang, jan saruah pendek lah pakai, eleh lah awaknyo. Tu pakai helm gai. Helm tu paralu tu mah, ko gengsi lo pakai helm. Takuik kusuik rambuik, ndak ganteng awak tu. Ingak tu mah itu mah. Takongkang ka pacah kapalo kan. Ndak lo jadi awak rayo dah itu. Hanyo persiapkan segala sesuatu tu dengan baik. Model STNK, SIM, nah, dicukuik sadonyo tu ah. Pitih jan lupo bawa, ndak ado pitih ndak usah pulang. Tu. Sudah tu, Honda kredit, jan pulang-pulang se, bayia kredit dulu, baru pulang. Beko kacau lo ko kan. Di tikungan tu ciek, jan malayok bana, tibo lo lutuik di aspal. Tasiali beko matai lo. Kalau diperhatian puaso ko ndak, tiok tahun beda-beda se raso gitu. Tahun patang lai agak sero, tahun ciek lai, labiah sero kan, apolagi wak sangkek ketek-ketek, tu labiah sero kan. Awak anak lo tu iyo. Tahun bisuak tu tambah indak sero tu mah, karano baa, nyo madeko ko mah. Samakin batambah umua mah, pambawaan awak tu beda lo kan, agak bapaham awak gitu ah, gitu. Kalau dulu, bali baju rayo tu samangat mah, kini, kok ado, jadi, kok indak, ndak anti, model tu nyo kan. Ndak masalah, no problem sakian aja doh gitu. Itu sajo. Puaso ko ndak manahan auih jo lapa se doh. Manahan auih jo lapa tu mudah tu nyo, harimau se saminggu ndak makan, ndak bagalah se doh. Manahan hawa napasu ko nan payah ah. Contoh kan, nampak urang rancak tu kan, tu tagoda awaknyo. Itu nan ditahan tu. Tu hebat awak tu mah. Tu, manahan berang ciek. Baa ndak ka berang awak jo urang, dang. Urang ko banyak manyakik ati awak se. Contoh den jo Markus dang. Mangalah se awaknyo, awak sapo jo dulu gitu. No problem sakian aja gitu. Pokoknyo puaso awak tu lancar, ado hikmah tu ah. Kalau babuko puaso ko yo lamak jo nan dingin-dingin kan, jo manih-manih lah gitu ah. Contoh model es teler, jus gitu ah, teh manih, teh es lamak jo mah, kok ndak es buah bana kan. Pas abang tu urang mah, sarini babuni. Alah, semua kasuntu cok kan, wak nono langsuang. Onde-onde, cari ko raso aja kan. Tapi kalau ndak ado pitih awak, aia putiah se no problem sakian aja. Yang penting hati awak tu tanang, itu sajo. Ndak paralu banyak-banyak gaya tu. Kalau kumpua-kumpua jo kawan lamo ko, lain tu sero-sero, ndak yo ditunggu-tunggu bana ko mah. Apolagi alumni SD, SMP, SMA, atau kawan lamo lah pokoknyo gitu. Urang ka puaso lo kan. Buko basamo tu ditunggu-tunggu bana sabananyo. Tapi yang ndak tahan kan dek basindia ko ha. Ma pasangannyo mah, ceknyo kan. Tu beko ditanyo lo, bilo ka baralek ko lo bauban mah, ceknyo. Padahal bauban alun lah ko doh. Nah, namo urang Minang tu babayuah sindia gitu. No problem sakian aja gitu. Bawa santai je lah gitu. Tapi padiah suana ditanyo model itu tu, bahkan kawan lah dulu sudah lah ni kan. Ma nan panuah kapa tu pai jo lu. Awak lu ma nan panuah kapa dah, baa ka pai. Kok ati ditanyo, kok antah lo ko lah ya. Ingin lo sacapek mungkin mah, tapi baa padiah seso awak, tu awak sorang-sorang se nan tahunyo. Bawa santai se lah iduik ko gitu. Kini ko indak zaman pai malam-malam minggu tu lah itu doh. Anak bujang gagah, anak gadih rancaknyo di rumah sajo. Kalau bencong jo cabe-cabean lah baru kan. Soalnyo itu hiburannyo. Kalau cabe-cabean tu jo bencong tu kan nyo suko galau tu, masalah siduik ya. Kalau awak normal ko indak doh. Rancak lah awak iduik sorangnyo dah, kan. Suko ati awak sajo kan, ado urang manggagak dah. Itu kan salah satu kelebihannya. Kekurangannyo banyak juga kan. Apalagi hari udah mau bulan puasa pula ini kan. Siapa pula yang menjagakan kita sahur kan, yang mengingatkan kita. Kalau nggak ada pasang kita, siapa yang mengingatkan kita? Potong rambut lagi, nggak ada orang yang memperhatikan kita lagi. Ah, kan sengsara, hampa hidup kita gini kan dibuatnya. Ah, nyo diko dah ya nah. Kalau masalah itu tu ndak paralu tu dah. Kalau niat awak puaso mah, awak jago sorang, ndak paralu urang mengingat.